Rignai kadal parai to jakno subnai amongkha baisabika collection ni paimani kya habat sama dia yo na dia usiwa na dibo kaya ba sawi kalma mana 3x nagi dia mana khangna hamazama khagli ya hello good morning everyone tabakang no thain tonga no thani halai phina halai tong thok phule 5 hours later tabang naga tolas ni sapayai bana bamani ma phai ha no thangya khotak phana nai buse kyu dong tang ani kai bakhanap thanai ha po so ang tin phai mani sase sa ha ba wai jehla ma mala jam na hello handsome mo ta ha batabak parawa ka sangja gai ri masumja ang to serai basana hangke mar khena hamjago mo kai helai ani titini basla flavor biluniawa kajak jak chuchu korjani basajak Kini bomong angkas hainik nih reza kampale do. Asa ke cute ekdom. Ang halai mati zaman cara rona bam thok jak pula yak man halai ma bam jai ang thango. Wow. Hello. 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 Bahkan cepar mah dia sih menit. Yay! Tabok la ang no sopaya mami na bini parcel punok tomple Rignai bunla khormani naidi. The next day. Na hadi ik khumni bamang tama sari birap motama ang ba khumni bamang sia mana. Asa sai ma khumni bamang tama. Khumpoi khum. O khumpoi film khlaine badai. Ramotama. Oh, rai ma basama kan nai phok. Ramotama. Ala khum sak khum tola khandai hena sangi khum na chin ana krok bai. Adi na khum motama ni se. Khumpoi khum. Good morning guys. So tabo khalai Rignai kadal parai to jakno subnai amongkha baisabika collection ni paimani so norok bo paina hangkai paimanano ang description bini number ri rabona norok contact khlaimano tabag irana nai Rignai shumni ni jualai tonga manni go jani Rignai phulai bo lakhomani Rignai subjaya man phulai Mami tang parai mani halai video call through te parai mani do online mongnang thangai ma phunuk jak tabok Rignai subi tongmani kajaro kaisa parcel phai mami ma thangkan hanani iko sopajak tabok mana unboxing khlainai do lainai di matama lakho haba wow momo maker sang momo shape slai mani ringya awai sang momo maker ke hamala lai ha laisang tabok mobai momo snam salai nai phile jar khlai do Amo mesote order khlaila mani phele kaham nongkha review kaham no yango supai mani pore kisu sa bara tongo halai bana soman khlai marai tong phele dabo ira mami bana soman khlai rawi tongo so mami finally complete ha subai edela sang naile garana wow nadi mahlai tolani simi do only Rignai mahlai Tawala riko to naidi nai thok hangke norokle nai bahi matong kha Rignai kadal ani viewers rock hangke ang to balai nai thokja khabor nai thokja ni ma paikata tabo khalai ang bagan tia phaijak sosoini moilok sara khlai jak darani moilok da mana nai ani do mi kabang ma thai tong ha bithi phina sat thai dorkar hampale dalarok datlang thana naigana padela sang lailegarna tu sosoini tama ba sara khlai jak tong nai di ang te sara khlai jak hina ang mono gor jaklai no khudiya ang mono khanin da ba se nanai phai nai phai nai phai mono khangni dina khagi
chicken sarakala bisingti ara ni khrik thaijak dongo dalo sumat langnai ha dalo nangiri amana khangna hamajama khagli ya तू चुप रे बाबा तू चुप रे kora phang ala gorjama khlai nu sadeba kora nu phunguna dalo chane hna bas sai elau khlajia ba thai thai gra tong ne no okay unsuccessful moilok chane hne phaimani. Later that same evening. Tabok lai chang 3x spicy noodle challenge khlai lainai sero sama ane koi songno songmase bok chama chama ni ang chaka bongno omo onek yogo norok phari lak mase ihi se sana pu borok ni jit khai tong ka ba akoda hane ang bo ma ko sikata ge tabuk sari ne laga na borno buti hai reaction nang to ane koi songno sara na 3x spicy challenge. Yo finally ready हो गया हम लोगों का 3x किसा से नारी सनाई ani sarai ro sirai sirai mangse 3x anai kisa kisa bagre baine bongna ke haba to ha maria yo na yogia musiwa paile yo na yogia yo wa jog jage nang शाबाश ba bu yog jati ya ho isuk tonga mana lai sung sa thai kalam ha mana 3x actually among 3x noodles na namane dukjak se kiriwi charak yang tonga ani dolbai sani sani mane bob time ro mi hala bana te phe ora tabok ang yogjai phabo chawi tongo mokol mukti klai tani helo west claim ya blena kisa phano so bini bagai chapro la kati yawa yang chapai helai yok phule birat khukje si yong mani thini ha na dibo kaya ba chawi. Okay guys, tini video am sunong sinai. Hope you guys like it and mama so yong mani thini ka hangke tini to kuya ko hangke tabu to kuikira kolam ka amon noodles amani pore hangke amani price angka 3x ni 150 rupees hangke norok video sa like share. So tabak la ang bazar thani au khaja ko sa form fill up khai thai tong mani siang that isakri ha lai ba lai tabak ang bazar thang dong phle nai di anai to ha pokhira mahla bongni auto anai nai ogri jagao sapai mase gari sek tabak rai nasing moto ha 1 PM ase okhanai dada ang nok ni simi kai phajak dia yang ar ke ha ang baila thanai loge mama welar jai to hla ba ma phaidola ha laita gari sek tab kare ne pura khali tab yang anai bana nai ma to hample nai ji bora kar to ekdom देखो टू आ गया